demat d'angol. Evit ar vidéo kentomañ emañ o vont da gomz deus Gripi. Gripi petra eo an dramañ. Un teuliad e Gripi. Un teuliad savet gant Stéphane Carpentier, Mazad. Ur skrivanier, Galpe Breton, a skriv an istor hag ar c'hell digas da Gripi evit ma embanfe en ur niveren. Hag gant an distorioù e kinnigoun dior istorioù pe c'hoarioù pe filmoù. Hag tout se gant tresadennoù braotre evel marc'hellout gwelet. Na beotri savet gant ma dad. E Gripi eve komzet kalz ive deus ur c'hoarioù rol. Ar c'hoari rol petra e, ur mesc'hoari, MC, a kont an istor, ur scenario d'an dud ar c'hoari tro-dro d'an dol. Neuze ar c'hoari erien hag ar c'hell bezañ un ork, un elf, pe pe treoal. C'hoari o rol, mat tre. Bon, vraiment, on eus echuet kontant tout ar pezan mat a gantan. Neuze laver an kenavo dior hag ken an rechad evit ur vidéo al. Goodbye.